Ыам ахсыс түүнүгэр Дьокуускай Мирнэй федеральнай суол 459 километригэр Тыргылла үрэх суолу быста салгыы биһиги Бүлүүтээҕи устар бөлөхпүт. Халлаан эмискэччи ириэрэн, миэтэрэттэн тахса халыҥнаах хаар ууллан, Тыргылла үрэххэ уу сиссэртэн күүскэ киирэн суол кытыытыгар мустубута. Суолу ылар куттала үөскээбитигэр суол үлэһиттэрэ түүннэри үлэлээн, үлэтэ сатаабыттара да кыайтарбатах, суолу тоҕо көппүт. Маннык суол алдьаныыта 2008 сыллаах эмиэ буолбута. Онно өрөмүөн кэмигэр биир турбалар уурбуттара да, быйылгы халаан уута дохсуннук кэлэн алдьатта. Бу учаастагы саҥалыы проектир кэм кэллэ. Бу быһылаан түмүгэр суол икки өттүгэр массыыналар хайтардылар, кыра оҕолоохтор, кырдьаҕастар мотордаах корпуста кэлэллэрин кэтэһэн олороллор. Аттаҥыгар бүкүн уже быстаһа Уже манна быстан дьарата, эсетэрэтэ хуа, ону туох диэбиттэрэ. Дьону кэпсэтииттэн буоллаҕына 2 чаас арыыр да кэлбит була аҕыһы биппит. Ону уже туга Билим була уус аллара түспүт. Бааран алдьархай тугута. Билигин кыанар өттө тыыннан туоруллар бу олоххо кутталлаах айан. Бултуу диэн таххамарамын бу. Дьонум уҥуортан кэлбит, Дьокуускайтан кэлбиттэрин ону көрсө. Тыыннан бэрибиэстэн сылдьабыт. Бу үрэх буолла постоянно маннык дьону эрэйдиир. Уөл бэйэтэ даҕаны быйыл эрэ буолбатах, эһиил даҕаны үс улаханнык алдьатан иһиэх. Онон манна капитальнай тутуу муоста наада, сваяҕа турар. Бөлүүн Бытыргыллай Элгээн дьиэһэринэн бу суолу быспыт, сүүччэ миэтэрэлээх иринэн бу ылан баран урут аллаппыт сиринэн аллаппыт ити. А так манна буоллаҕына биһи уруккатта этэбит туох диэн бу турбата кыайбат дьиҥинэн элбэх ууну кыайан аһардыбат. Бу манна хас тэһэринэн дьиҥинэн эбии турбалары угаһаталлар эбитэ угуллубута эбитэ буоллар уута уже барбыт буолуохтаах. Төһө да уу миэтэрэ аҥаара түстэр, алдьаппыт сирэ кэҥээн, дириҥээн иһэр. Уу лаппа айаатаҕына эрэ өрүмүннүү үлэлэр барыахтара. Онон бу бырааһынньык кэмнэригэр Бүлүү куоратын кытта сиринэн быһа сырыы суох, ыстыкуопканан эрэ айанныахтара. Захар Бутусов, Иннокентий Колесов, Юрий Рожин, Саха телевидениетэ, Бүлүү.